Bueno, tenemos la hora de la marca Electrolux. Esta yo ya les he hecho unos videos sobre el tema de, vean el ruido que tiene. ¿Sí escuchan el ruido? ¿Sí escuchan el ruido? Ese ruido que lo produce esta piecita. Y la polea del motor. Voy a apagarle y les muestro nuevamente el ruido. ¿Por qué esa piecita? Porque yo les he hecho videos sobre el tema de que esta lavadora tiene la polea plástica. Vean. Veanla acá. ¿Sí ven? ¿Sí ven? Es eso. ¿Y eso por qué pasa? Porque eso es plástico. Eso no dura mucho. Por eso hay que hacerle ahí un cambio de polea y ponerle una metálica. Eso es lo que se hace en este caso. Por eso tiene ese ruido. Y si uno la mira bien, voy a volver a reclinarla. Y si uno mira bien la lavadora, o esa parte, acá vean. Si ven que ya se ve derretido, vean acá. Acá ya se ve derretido. Y si yo muevo la polea, tiene fuego, si ven. Por eso suena, ven. ¿Sí ven? Cuando ella come correa o la correa le echan mucho de peso, la correa calienta esta pieza. Y al calentar esta pieza derrite esta otra. Porque eso es plástico, ¿sí ven? Acá ya está el desgaste. Vamos a hablar con el señor y pues si algo sería bajar ese motor y cambiarle esa polea. Por eso él suena así, por eso se ve hasta pandeado y todo. ¿Ven? Bueno, vamos a esperar. A ver, ¿qué hacemos? Bueno, y esto es lo que hay que hacer, cambiarle la polea por una metálica. ¿Por qué? Porque vean, si ven que esto se charrusca, se quema. Ven. Entonces esto a la fricción con la correa se calienta y esto se daña. Por eso coge ese color. Y pues se derrite. Si ven que en una parte está derretida, en otra no. Entonces vamos a cambiarlo, a instalarlo y a probarlo. Bueno, y así queda un cambio de polea. Vean, ahí ya cambiamos la polea, le pusimos la metálica. Aparte le colocamos una correa totalmente nueva para dejarla en óptimas condiciones. Ya solo falta conectar cables y colocar la tapa de acá. Vamos a hacer eso y ya la ensayamos a ver si quedó con el ruido. Bueno, aquí ya la prendimos, vamos a ponerla. Vamos a ver si ven, ya no suena. Suena ya es el motor. Ya suena lo normal que tiene que sonar. Esperar que llene y arrancar a lavar. Ahí está llenando. Esperar que llene y arranque. Bueno, ahí terminó de llenar, ahí arrancó él. Ahora vamos a escucharle por la parte de acá, a ver si se escucha. No se escucha. Va a preguntarle a la señora, ¿escuchas algo raro o no? No, ya no tienes ese sonido. Sí, ya no, es eso. Estas lavadoras sufren mucho de eso. Aparte, hablando acá con la señora, esto es peso engañoso. Vean. Esta lavadora es de 21 kilogramos. Y acá dice también. Pero ustedes la miran y esta lavadora no parece ese kilaje. Aparte, esta tampoco es tan cierta. Entonces, todo lo hacen para venderlo. Lo mejor es a veces arreglar. Vean. Bueno, aquí le estamos haciendo la prueba de centrifugado. Aquí vemos que ya nos está expulsando el agua. Y ya esperemos que drene en su totalidad y arranque a girar. Bueno, vean, ahí ya arrancó su centrifugado. Vamos a mostrarle a la señora, por la miras, que ya me preguntaba que si era que estaba frenada porque no tenía fuerza. Pero era por el tema del motor. La correa se patinaba. Por eso obviamente siempre se les recomienda en cualquier marca, cualquier modelo, siempre tener más agua que ropa. ¿Para qué? Para que pueda haber una buena agitación y la lavadora no se recaliente o sobrecargue. Sea el kilaje que sea, siempre más agua que ropa.